Nya kaulâ nya'-tanya'a jâwâb hadiana surban kala' dhibi'. Kala' dhibi' sè bisa ajâwâb. Apa makna daripada lafaz Allah? Sampèyan kabbhi lakè' binè' saarè samalem asolat sè wâjib bârâmpa kalè? Kè Ismail ennem. Mon sala kaulâ ta' kèra ta' èokom bân salebbâr-salebbâr. Bungkuwân rèya kèyaè, èkonè'è dhâddhi kèyaè cem-macem. Fawailun, calaka', naraka wèl. Èkaandi' rèng sè asolat, arapa? Pèra' jasadda nga' nondhu' jâgâ robu, atèna loppa ta' asolat ka Allah. Inilah kata Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani. Ngalèng mon ka sè macan Madhurâ rèya. Arèya tekka' bânnè jhukong parao kèya, kana'. Tekka' bânnè dhukon tao kèya, kana', ya. Yakni yang akan disampaikan oleh Kiai Haji Ismail yang sengaja kami undang dari Madura Sumenep. Waktu dan tempat kami haturkan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahu syahidi. Allahu hadiri. Allahu muttali'un alayya. Ilahi, anta maksudi. Wa ridhaka matlubi. A'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya Habiballah. Assalatu wassalamu alaika ya syafi'al mudznibin. Assalamualaikum wa alaikunna warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi alhamdulillahil qaili fi kitabihil azizil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Syahadatan tunji qailaha min yaumis sihab. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai, asatidz wal asatidzah, kong-langkong muallimul Qur'an, para ru-ghuru ngajhi. Sè kasadhâjâèpon tanpa terkecuali sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi sanaosa asmaèpon tong-persèttongnga bhâdhân kaulâ ta' sempat anyebbhuttaghi. Pilih seppo, kong-langkong sesepuh desa setempat, Pak Tenggi Kalibuntu, sè sanget bhâdhân kaulâ trèsnaèn, sareng perangkat-perangkatèpon, pemuka-pemuka agama, tokoh masyarakat, hadirin wal hadirat terundang, seppo sarengngan anom sè ampon samè-samè sèghek, sèpa' jimet jatmèka alongghu sè jhughân bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Kalabân harapan, bhâdhân kaulâ padâ ajunan sebagai tamu terundang. Ustadz Hasbullah, sana' karabhâ, mènangka tuan rumah pangondhâng sareng segenap panitia pelaksana. Samoghâ'â tep-tebbhâ ngaollè ghiliyân kamoljâ'ân dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Aromasa tadâ' tor-ator sè langkong asrè, tarètan. È pasemowan malem samangkèn, kaangghuy èatorraghi dâ' kahadiratèpon Allah, Dzat sè maha bellas tor sè maha asè. Sakèng dhâri asèèpon Allah, bhâdhân kaulâ padâ ajunan èparèngè bârâs sehat sempat menghadiri pangajiân urusan akhèrat dâlem rangka tasakkuran haflatul imtihan santri dan santriwan sè ampon èasoh sareng tarètan bhâdhân kaulâ Ustadz Hasbullah. Tadâ' tor-ator sè langkong asrè è pasemowan malem samangkèn kajhâbhâ. Dhân kaulâ padâ ajunan sadhâjâ kong-langkong alè' Hasbullah. Kasokana èsarengngè kalabân katulusan dan keikhlasan nyambhung atè. Mongghu hadiratèpon Allah, Dzat sè maha soccè, ghuna kaangghuy ngatorraghiyâ pamojhâ, pamojhi sareng panyokor bi talafut, "Alhamdulillahi rabbil." Jhâ' katarèma'a, tarètan. Sabâb napa, tarètan? Sekecil apapun bentuk peribadatan kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, mon ta' cokop sarat rukonna nèka ta' sah. Bilâ la ta' sah, mustahil kaangghuy ètarèma labân Allah Subhanahu. Sapanèka jhughân pamojhi bân panyokor kaulâ panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka Allah nèka bâdâ sarat rukun. Bâdâ sarat rukonna. Bâdâ bârâmpa, Kè Mael? Bâdâ tello'. Kellar ta' kellar? Ma' sakonè' pèra' binè'an malolo sè ngoca' kellar, lakèyan adâ' sè ajâwâb sakalè rèya. Kellar ta' kellar? Nomer sèttong, sarat rukunna rèng asokkor, atarèma kasè, akalangkong dâ' ka Allah atas toronna èlmo dâri Allah sè tèbâ dâ' ka potra-potrè kaulâ panjhennengngan sè ampon nèmbâ èlmo pangaonèngan aghâma dâ' ka tarètan bhâdhân kaulâ Ustadz Hasbullah. Nè'mat ta' nè'mat? Wajib èsokkorè, enten? Saraddhâ mon terro ètarèma'a, al-iqraru bil lisan. Wajib kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, kong-langkong wali santri sè hadir è malem samangkèn, wajib mengikrarkan kalimat puja puji syukur bi talafut alhamdulillah. Bâddhâi parao sampèyan bâcaan alhamdulillahna. Tapè mon sarat sè nomer duwâ' nèka ta' ècokobi, bângalla sompa kaulâ è adâ'na sampèyan, billahi wan nabi ta' kèra karaddu dâ' ka Allah. Mon pèra' bâcaan alhamdulillah awak bâruwâk mola ghellâ' ghâruwa. Ollè malaparan tabu' ghâruwa. Ongghuwân, dhâ. Napa sarat sè nomer duwâ', Kè Mael? Nyamana rèng ngatorana apamojhi bân panyokor, sampèyan. Wajib ngadhep napa wajib mongkor ka sè èatorana? Èatorraghiyâ ka sapa pojhi sokor sampèyan? Jawab. Ka Allah. Mon sampèyan ngoca' ngatorraghiyâ ka Allah, kaulâ nya-tanya'a. Molaè dhâri bun lao' sampè' ka bun dhâjâna. È bâktona lèsan maca alhamdulillah, atèna sè ngadhep ka Allah nyonjhun. Cara apa Allah? Ayo jawab. Carpak sampèyan ta' ngadhep abâlâ ngadhep. Mon sampèyan ngadhep ongghu tao ka Allah jhâ' mara apa, tao. Carpak ta' carpak? Ayo lalakè'an nyonjhung. Adâ' tako' la. Aghâ' la. Arèya sè èkoca' Kè Ismail sè macan madu. Sakèng sayang la ngol-ngol tadâ'. Ngoca' polè, yâ. Ayo ngoca' polè. Engko' pong-pong peggel-peggel. Sè la dâteng dâ'-adâ' rèya èberri' di-budi. Sè la bâri' ghi' ngoca' ka gigi-gigi. Orèng bârâmma mara kalibuntu rèya. Jhâ' ka kèyaè ko' sè ka gigi-gigi. Èrèken budhu nambi apa engko'? Allahumma sholli ala Muhammad. Jhâ' ghennaè du kalè, Bu. Kaulâ par-lapar nèka, macem-macem. Mangkat pokol 2 kaulâ dhâri Kettowan. Napa' ka Pak Mesli kol 4. Tadâ' bhâbhâthang-bhâbhâthangnga Pak Mesli. Bâ iyâ jhâ' nodhi bengkona orèng sèyana bhâbhâthang. Napa' dânjâr ya pèra'? Ya torè kè, ya torè kè, tapè ta' èpasemma' èpajhudhu candhâ ghâbârâm. Dhâ-bâdâna salak sè èpasemma' ka kaulâ, apel. Laddhing tadâ' laddhing, sè la tao jhâ' kèyaèna ngol-ngol ta' èberri' laddhing. Èghi-ghi bârâmma, mayu ra. Enjâ', ma' dârâka-dârâka ghâllu rèng Kalibuntu rèya. Sè la tao tamoyya ngol-ngol, apella ta' èberri' laddhing. Iyâ, ma' nyaman patèngghi nang akarothok mon ustad ghellâ' tadâ'. Dâmma la Kalibuntu rola. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sampèyan pojhi sokkorra, tandhâ terima kasihnya kalangkong ngadhâ' ka Allah mon terro karaddhuwâ. Saamponna lèsan membaca kalimat puja puji syukur harus disertai hati hadir, acabis, nyambung, ngadhep dâ' ka Allah. Akadhiyâ'â carana. Carana manyambung atè. Kaulâ ghâllu, marè kaulâ sampèyan maca. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur. Sambung, sambung. La ilaha illallah. Allah, Allah, Allah. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Tadâ' pangèran tarètan sè wajib èsembhâ salaèn Allah. Tadâ' pangèran sè wajib ètasakkuri kajhâbhâ Ghustè Allah. Jhâ' ro'-noro' rallo. Tadâ' pangèran sè èmoljâna rohana kaulâ bilâ matè. Kajhâbhâ molja dâ' ka Allah Nabbhi Muhammad utusan. La ilaha illallah. La ilaha ill- Tadâ' pangèran sè wajib èsembhâ kaulâ panjhennengngan. Saè è bâkto sèyang, jhughânan è bâkto malem, kajhâbhâ Pangèran sasembhâ'ân sè anyama. Sakalèyan aghi', sè anyama. Alif, lam, lam, ha. Baca. Itu nama. Iya, itu nama. Betul. Alif, lam, lam. Baca. Itu man abadal isma dunal makna faqad kafar. Siapa saja yang menyembah namanya, tapi tidak menyembah kepada maknanya, kufur. Dhârâka. Dhârâka ta' dhârâka? Hadis nèka dhâbuna Rasulullah, "Sapa sè nyembhâ nyamana, tapè ta' nyembhâ dâ' ka ma'na dhâri nyama jârèya, dhârâ." Pas kaulâ atanya'a ka sampèyan, sè bisa ajâwâb, iyâ surban kala' dhibi', marè tabâr 5 juta. Ongghuwân rèya. Taro rajâ rèya. Bânnè pèra' Kè Ismail sè ètarowè, tarètan. Kè Ismail tarowan ta' kèra dâteng. Cèraghâ kèra. Èrèken orèng apa, engko'? Nyonjhâng orèng la sè kokoè, koca' ta' kèra dâteng. Ayo. Serep, ta' kèra ta' serep, jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Nya kaulâ nya tanya'a jâwâb hadiana surban kala' dhibi'. Kala' dhika. Kala' dhibi' sè bisa ajâwâb. Apa makna daripada lafaz Allah? Ayo jawab! Dâ' emma ollèna ngajhi sabbhân taon, biyân. Ta' tao ka ma'nana lafaz Allah bâlâkka. Adâ. Mangkana ngonjhâng kèyaè, ngonjhâng nyaè nè jhâ' bân sarom. Carilah kiai, carilah bu nyai, ceramahnya yang berbobot. Jhâ' nyarè sè ghâ-ghâ, oghâ. Empèyan ollèna ajemmor jhuko', mèra-mèra cabur ka amplop. Ghârowa bânnè kolè'na semmèn rowa. Atosan rowa. Èngghi ta' èngghi? Pas empèyan èdungèngana napa ghânèka? Pas èdungèngana bân sarombân, ollèyana apa ghânèka? Akècap ta' akècap? Orèng para' 1000 nèka tadâ' sè taowa ka ma'nana lafaz Allah. Kaulâ dâri Madhurâ kadhibi' sè taowa, tarètan. Jhâ' rèya orèng Salokkè adâ' sè taowa kabbhi. Pas kaulâ kasorang taowa. Kan sajân ta' tao. Kèng mon ta' tao ka lafaz, ka ma'nana lafaz Allah, ambuwâ ta' dhâddhiyâ tokang ceramah, tarètan. Apa ghunana dhâddhi tokang ceramah? Ompamana cara Li Hasbullah, "Ayo, Na', jhâ' ngan-mangan, patako' ka Allah." Tako' pas santrèna atanya ka Hasbullah, "Ma'nana lafaz Allah nè napa, Ustaz?" "Engko' ta' tao, Kè." Adâ. Hasbullah apa ya? Adâ. Empèyan ma' ta' rogi, dâri pokol 7 ngantos sampè' ka 10.30. Mallè bâdâ tambâna èlmo pangaonènganna, sè taowa bâlâkka' ka ma'nana lafaz Allah. Dhinèng ma'naèpon lafaz Allah èngghi panèka, zatun bila misalin. Napa artèna, Kè Mael? Zat yang tidak serupa dengan apa-apa dan tidak serupa dengan siapa-siapa. Itulah nama sesembahan kita yang wajib disembah seharian dan semalam. Paham? Paham? Ghânèka sè èsembhâ'â sampèyan. Sampèyan mon pèra' lebur nyembhâ, tarètan, Tapè ta' tao ka sè sembhâna dhâddhi sembhâ bingong. Bingong ta' bingong? Bingong ta' bingong? Lebur nyembhâ, tapè ta' tao ka sè ca'na Wali Songo, tarètan, kaulâ pèra' manapa'a ka sampèyan. Ca'na Wali Songo, iku arane sembah-sembah dhewek, ora ono engkang sinembah. Puji-puji dhewek, ora ono engkang pinoji. Ngomong-ngomong dhewek, ora ono engkang diajak ngomong. Koyo'e wong iku koyo' wong, mon acaca dhibi' tadâ' sè kabhâreng acaca, ta' ngacepper kula. Ayo, bârâmma pèkkèr. Mon la acaca dhibi' ta' padâ bân sè abângkangan dâ' dâjâ dâ' lao' ra. Padâ ta' padâ? Empèyan ta' èpapadâ'â bân orèng sè abângkangan ngacepper dhibi' è rowa ta'? Èpataowa ka sè anyama sènga', èolangana, alif, lam, lam, baca. Ghânèka è dâlem kètab èterrangaghi, "Likulli asma'in wujudul musamma." Sabbhân-sabbhân nyama masthè bâdâ sè andi' mon nèka nyama napa, Bang? Mon nèka? Mon nèka, tarètan? Mon sè ghâbây talèna songko', ra? Arapa ma' èpaghellâ'? Ma' èkaghellâ'-ghellâ', kana'? Iyâ, rèya kan èghundhul, mon adâ' cellengnga sakalè, todus kok, ya. Mon nèka apa artèna songko'? Ah, jhu tao? Bhâreng kosong èpako' nong song. Ara rowa. Maso'. Maso'. Sè ampo ètegghu' kèyaè wa-towa, jârowa cara kaju. Kadhâng cèthagghâna padâna cèthagghâ anyama napa rowa? Arapa ma' ènyamaè tongkèk? Lah, kemma ollèna ngajhi la ta' tao ka artèna tongket bâlâkka. Ka artèna Allah sè tao ajâ ka artèna tongket bâlâkka ta' tao. Ayo, arapa ma' ènyamaè tongket? Lopot. Salah. Sè tebba' Kemael, marè ètongtong nyamana mon rèya nyama apa? Arapa ma' ènyamaè gelas? Ya, lopot. Ayo apa? Ma' ènyamaè gelas. Polana bilâ togel ta' èkennèng ngellas. Coba dimma bâdâ sè gelas togel èkennèng ngellas. Mangkana ènyamaè mon togel ta' èkennèng ngellas, tao, Bu? Samangkèn kaulâ nèka bâdâ nyamana kakap. Nèka sè kaparlo. Empèyan sè ngajhi lambâ' mola terros ka samangkèn bâdâ sè nyono bân cara kaulâ. Sè kemma sè anyama Allah rèya? Ayo, mana yang bernama Allah itu? Empèyan mon ta' onèng ngajhi napa polè pèra' ghân pokol 12, sampè' ghân para' sèyang tadâ' ghunana, tarètan. Kerras lakar mon dâri Madhurâ nèka. Bongguwân. Jhâ' noè koca'na sè macan Madhurâ, ya. Adâ' ghuna. Masa tadâ' ghunana? Tadâ'. Torè buktèyaghi bân kaulâ. Empèyan dhâggi'ân pokol 4 lèbât 15 mennit. Bhâkal solat napa? Èyatorraghiyâ ka sapa? Iyâ, mon tao. Mon ta' tao, bârâmma carana ngatorraghi solat sampèyan? Heh, apa? Jhâ' jârèya kosè maso' akal kosè. Jhâ' la ta' tao bârâmma carana ngatorraghi solat. Nomer tong. Dhâddhi, sampèyan ngajhi bân kaulâ wajib kennal Allah. Anapa, Kemel? Ta' ghuna mon ta' kennal Allah. Ghânèka ta' bisa ngatorraghi solat, ngatorraghi ka sapa? Nyatorraghiyâ ka Pa' Jokowi, ta' mèkkèrè. Bensin ongghâ satèya. Solar ongghâ. Salèbârrâ empèyan ongghâ toron sabbhân malem. Sè tokang ceramah pagghun sarowa'an ta' èghâ-ongghâ'aghi. Samangkèn lè Hasbullah la èpatao jhâ' bensin ongghâ, bherrâs ongghâ, tokang ceramah paongghâ kèya lè Hasbullah. Mon ghun-pagghun mara sè ri-bârina mon èonjhâng polè ngota'è tara, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Napa dalilla, Kè Mael, mon ta' kennal ka Allah, ma' pas ta'... A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-ilmun nafi'u huwal ilmu billah. Èlmo rèya sè amanfaat ngajhiyâ ka sapa bhâi bâ'na, mon sampè' bâ'na kèyaèna ngajhâk kennal dâ' ka Allah. Mon pèra' entar aghâjâ' ghârâ maghâli atè, pèssè wang-buwâng, Bang. Bukan memajukan Islam, tapi itu merobohkan Islam, saudara. Èrèken ghâghâjâdhân, rè. Sembhâna sampèyan sembhâ mamong mon ta' tao ka sè anyama Allah. Sampèyan matèya ta' matèya? Ma' sampèyan sè ta' matèya. Ma' kaulâ sè ta' matèya. Orang yang sakti mandraguna, seperti Bapak Presiden kita yang pertama, Insinyur Soekarno, matè ta' matè? Bapak Soeharto matè ta' matè? Habibie, bhângsana kèyaè, Kè Zainuddin MZ, matè ta' matè? Kè Ismail, sapa kok ta' matè budi la? Jhâ' orèng jiyâ ceramah, mara la. Mara la. Sabu keccè', Lè', mèra-mèra. Maskon bâji' sampèyan jhâ' ra-sara. Jhâ' orèng jiyâ ceramah la èkoca' matè, mara la. Èrèken pocong apa rèya? Kaulâ bân sampèyan matè. Bilâ matè sèyarraghi ta' èsèyarraghi? Ca'na sè tokang sèyar, sè ajâgâ-jâgâ loudspeakerra mosolla bân loudspeakerra adhâddhâng, "Innalillah wa inna ilaihi." Sè parai ta' nyèyarraghi Ustadz Hasbullah. Arapa ma' ta' nyèyarraghi? Pèra' ollè bânnya' morèdda tapè ghi' ta' andi' mosol. Ma' manggem biyân tarètan. Ma' manggem biyân pottrana ngajhi ta' nemmo langghâr. Bânnè nyèngghung nèka sakèng abâlâ pèra'. Abâlâ kaulâ ta' nyèngghung, ta' abâlâ pèra'. Pabâdâ lo'-malowanna ka Ghustè Allah, tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kita berasal dari Allah. Kita kepunyaan Allah. Harus kembali kepada siapa? Iyâ, mon tao. Mon ta' tao, ca'-lonca'an dhâddhi po. Mon tapalang, macem kaulâ bân sampèyan, karna toronna N. Ma' tadâ' sè ajâwâb, sè ngadâ' rèng Induna dhiyâ rèya. Kaulâ polana toronna N. Sapa ngoca' enthok è budi rèya? NU kok enthok. Toronna N. Mon matè ètahlè, lo'-tello' èpakanè ta' èpakanè? To'-pèto'. Nyaman sè atahlil. Mol-kemmolan ngakan tellor bân sè ètahlilè karna pèra' lebur ngajhi, tapè ta' kennal dâ' ka Allah, ta' bisa sè molja dâ' ka Allah. Leppas pètto' la tadâ' rèng atahlil, ghâggârrâ ca'-lonca'an. Dâri Kalibuntu napa' ka Gedhong Biskop, dâri Gedhong Biskop dâ' dâjâ polè ca'-lonca'. Maka akhèrra patèngghina pas ngènjhâm mik. Ngènjhâm, pangomoman, pangomoman, nah. Nyandher ka kabbhi orèng Kalibuntu. Napè patèngghina, buru ko' bâdâ pocong ca'-lonca'an nèka. Cara sapa lanjhâng rajâna, cara sapa lempo korossa, lanjhâng ta' patè lanjhâng, lempo ta' patè lempo, koros ta' patè korossa padâna sapa? Padâna Misli. Ghâruwa bânnè rohanina sapa? Rohanina Pa' Misli posang sè molèya ta' nemmo palang ta' palang? Budhu ta' budhu? Matè ka hak budhu. Mangkana ngonjhâng kèyaè jhâ' bân-sarombân, ngonjhâng nyaè jhâ' bân-sarom. Mon ngajhi sè atambâ'â èlmo pangaonènganna, sè ngorangana akabudhuwân, bilâ matè lè ta' apa. Mon terro ta' posanga, kodhu tao ka sè anyama terro ta' terro? Yâ, jhâ' oca' terro-terro binè'an ra. Abit rèya. Sanggup ta' sanggup? Mon sajhâm, mon lèbât 2 jhâm, marè atanya ka Hasbullah, amplop sè bârâmpa. Ah, orèng soro kèncèr 2 jhâm dhiyâ, yâ soro jhâ' molè ghuwâ, yâ. Ngajhi nèka, Bu, ta' osa jhânglan. Ta' osa bita. Yang penting bermanfaat mengenal Allah dan mengenal bagaimana cara menyembah Allah. Nèka lanjhâng tapè ta' tao ka Allah, parcoma. Mbâ. Bilâ matè ta' dhâddhi pocong. Dhâddhi, sampèyan mon terro manfaat ngajhi bân kaulâ, entah berapa jam lamanya, wajib kennal ka Allah. Nomer sèttong, èkasangowa aèbâdâ, èkasangowa asholat, ma' ollè ta' betul. Jhâman ahèr bânnya' sakalè rèng asholat tapè entar asholat. Bânnya' sakalè rèng asholat tapè entar arapa? Allah ècarpaghi. Allah èbuktèyaghi, yâ. Wah, arèya bân paragana la jhughâna. Macem-macem Madhurâ rèya. Sè ngajhâjhân rèya jhâjhânna ma'na Sarkiman. Tekka' sar-kasar èghi'-ghigi'nya. Allahumma sholli ala Muhammad. Empèyan mon asholat, bilâ la marè anèyat èbhârengngaghi bân takbiratul pas maca napa? Kabiro, nyamana ghârowa du'a è nga'-tengnga'anna du'a iftitah, sè lako èbâca sampèyan, "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard." Karna sampèyan rèng Kalibuntu ta' tao ka bhâsa Arab, la èkasangghuwi, jhâ' toro' empèyan carpak ghâllu. Jhâ' toro' empèyan co-ngoco dâ' ka empèyan malè apangrasa jhâ' co-ngoco Allah. Sampèyan malè apangrasa jhâ' carpak dâ' ka Allah. Artèna akabhâsa Kalibuntu bi' kaulâ. Setuju? Inni saongghuna abdhina. Wajjahtu, ngadhebbhâghen mowa. Wajhiya, ngadhebbhâghi atè. Ka sapa? Lilladzi fataras samawati wal ard. Ngadhebbhâghi atè dâ' ka dhâddhi ajunan, ya Allah, sè nyèpta langngè', ngadhep enten, kan? Jhâ' dhuli ajâwâb, lo. Mè' tanya'aghi pas cap-kècabbhân, ya. Ayo, bâgiyân budi ajâwâb. Ngadhep enten, bân. Ah, tako' jhâ' jâwâb la. Tako'. Bilâ ta' ngadhep, abâlâ ngadhep, carpak apa enjâ'? Lècèk napa enten? Bohong napa enten? Dhinèng tatengngerra rèng monafèk bâdâ tatello' mon acaca lècèk. Mon acaca ghâruwa tatengngerra rèng sè èlècèghi Ghustè Allah. Ka Ghustè Allah sampèyan la bângal carpak, patèngghina polè ta' kèra tarapet saja, yâ. Jhâ' Ghustè Allah la ècarpaghi, patèngghina polè. Buktè, bâktona bâdâ bhântowan corona dâri pamarènta, bârâmpa bânnya'na? Nemma. Rèng sorang nemma. Pèra' lebur ngajhi, tapè ta' aromasa bâ'na jhâ' abhâreng Allah. KTP la matè, embu'na la 5 taon. Èajuwâghi polè ka patèngghina. Ayo ngalèng. Ngalèng mon ka sè macan Madhurâ rèya. Arèya tekka' bânnè jhukong parao kèya, kana'. Tekka' bânnè dhukon tao kèya, kana'. Yâ. Dhâggi' polana bânnè dhukon ka sè enggu ta' tao. Ma' tao sampèyan, Cemel. Kaulâ ghi' ta' dhâddhi kèyaè alècèghân bân sampèyan. Bâ, ka sè enggu ta' lècèk kèya kèrana. Iyâ, satèya la dhâddhi kèyaè la ambu la. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampèyan insyaallah ngajhi bân kaulâ. Ta' onèng jhâ' bârâmpa jhâm kaulâ tan kangèbâ jhâm tan. Adâ'. Bhidhâ moso mobâli-mobâli sè laèn. Mon mobâli sè laèn nèka marè mukaddimah la nèng jhâm, dhu kabhuru dâ' emma'. Kaulâ ta' ngèbâ tako' gu-tègguwân. Empèyan ngajhi bân kaulâ. Entah berapa jam lamanya, mon ta' kennal dâ' ka Allah, padâ jhâ' karna ta' manfaat. Mon la kennal sampèyan dâ' ka Allah, torè areng-bhâreng dâ' Laodikea, ya. Setuju? Setuju? Mon sampèyan terro kennala ka Allah, saraddhâ sèttong, ya. Napa, Kemel? Kaulâ anya'-tanya'a, jawab paju. Mon ta' kennal, jhâ' ngoca' Kè Ismail, ngoca' Kè Taem kan kaulâ. Bongguwân rèya. Èpakennala ongghu. Sobbhuna malè tao ka sè èsembhâ empèyan. Bilâ matè lè ta' dhâddhi dhidhâ. Malè ta' dhâddhi jhârâng. Malè ta' dhâddhi. Pertanyaan sè nomer sèttong. Sampèyan u-jhâu dâri compo'na bâng-sèbâng. Hadir dâ' ka majelis taklim dalam rangka imtihanan. Tasakkuran atas turunnya ilmu dâri Allah dâ' ka potra-potrè sampèyan. Bâdâ sè ajhâlân soko, bâdâ sè nompa' sapèda, ghâruwa polana odi' napa polana matè? Pakompak, polana odi' apa polana matè? Polana odi'. Masa' èngghi Kalibuntu nèka bâdâ orèng matè entar ka pangajiyân lambâ' mola? Sè ngajhi nèka polana karna pangajiyân Lè Hasbullah prang-takapprang ka Madhurâ ngonjhâng kaulâ. Mangkat kaulâ ongghâ ngacapak, ngacèpèk, ngacopok, jârèya. Jhâ' kakèya èko sè ngoca' ngacepper mara, ra. Enjâ' masara ghâllu, ra, orèng. Jhâ' kakèya èngoca' ngacep. Nèka polana odi' napa polana matè? Sampèyan ngèdhing napa enten? Èngghi polana odi'. Coba matè billahi ta' kèra ngèdhing, jâ'. Bâdâ lancèng matè neng è compo'. Pangantan sè lakè' matè, sè binè' abubbuk dâdâ neng è diyâna kopèngnga, ta' kècap bâlâkka. Arapa? Kopok la bilâ empèyan nèka sè ngèdhing polana kaulâ sè acaca polana dhâddhi sè morok nèka sè ngèdhingngaghi. Neng è kètab Ummul Barahin bâdâ dhâdhâbun tengngerrè, tarètan. Sèra sè odi' nèka? È kètab Ummul Barahin, è kètab Aqidatul Awam, di sana orang-orang yang mengenal Allah berkata, Qadiran sè kobâsa Allah, Muridan sè kasokan, Aliman sè onèng, Hayyan sè odi'. Odi' sè èangghuy sampèyan ghânèka odi'na sapa? Yakin? Odi' sè èangghuy sampèyan ghânèka odi'na sapa? Mon odi' sè èangghuy sampèyan ghânèka odi'na Allah, berarti sampèyan bân Allah nèka jhâu napa semma'? Mon ongghu odi' ghânèka andi'na Allah, berarti sampèyan ngajhi bân kaulâ samangkèn nèka abhâreng sapa? Mon odi' ghânèka ongghu andi'na Allah, lagghuna sampèyan bilâ entara ka tasè', ghâro abhâreng sapa? Ta' langkong, ambu jhâ' la'-nyala'an ka jhâring-jhâringnga tatangghâ. Napa ghunana ngajhi? Napa ghunana ngajhi mon tadâ' lo-malona jhâ' abhâreng Allah, ghi' la nyala ka jhâringnga tatangghâ? Sè atanè ka sabâ, mèkol landhu' ka sabâ, ghâ' madhi ghâ' ajhâlân, ghârowa odi' napa matè? Berarti abhâreng sapa? Tapè ma' ghi' bânnya' rèng Kalibuntu nèka ngèco'an tabunna tatangghâ, tarètan. Bâ jhâ' ngalèng, bâ. Kaulâ 3 taon sè adâ' ngèssè'è neng è bârâ' kassa', bun-tabunna sabâ rèk-tarèk padâna alèp. Ma' bilâ ghellâ' nèngghu laju malekko' dâl-tidâl kakabbhi. Arapa ma' malekko' dâl-tidâl? Sè bârâ' tabun tama' sabbhân taon ngala' ghândhu landhu' ka tatangghâna, oh. Napa ghânèka aghuna sampèyan èlmona? Arapa ma' bisa ngèco' tabunna tatangghâ? Karna ta' aromasa jhâ' abhâreng Allah. Paham? Sè adhâghâng sapè karna bânnya' bâthè, lako entar ka tana lè-molèyanna asongko' kèng kalakowanna pagghun adhâghâng, sakèng carpagghâ ta' èkennèng bâddhâi sapè tadâ' nabâr kabâlâ bâdâna naraka, Pajji! Rampè pètto songko' potèna mèn ghâyâ apa? Rampè pètto songko' potèna mon ghi' carpak ka tatangghâ. Neng-ennengnganna neng è pasarra sapè, ta' ngèbâ pameccot, surban sè èghibâ. Ngoca' ka orèng sè mellèya, "Lè', mon rèya jhâ' tabâr sanga', Lè'." Arapa katowan? Rèya è Kalibuntu la napa' sapo? Jhâ' toro' tadâ' rèng anyata. Ajji ghânèka carpak ta' carpak? Naraka, jè! Tekka terro majuwâ, ana'na èpakanana bhârâng haram. Ayo, ayo labân, ra. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon rèng tanè ngèco' tabun, tarètan, nèka pendhânan, jân. Polana kèmaèn. Akèrem neng è sabâ ta' molè-molè sakalè. Sè nyamana kolè' èabâsaghi dâri lorong, mèra ta' mèra. Celleng ta' bungo dândâ dârâ paol. Aorsep neng è sabâ, jhâu ka bâttonna lang. Ta' tao ka halal, ha. Dhâghâng sapè carpak pendhânan, jân. Jârèya kana songko' potè lako entar ka tana soccè polana bânnya', tapè jhâu ka kèya. Sè ta' pendhânan sapa, Kèmèl? Ustad. Pamacana kètab ngacara, tapè ta' kennal ka Allah. Bilâ soro adum pèssè bi' calon-calon patèngghi, pangèco'na ka pèssèna calon patèngghi ngacara. Soro dum 50 èpanapa' 30. Bukkal ustad ceccabbhâ ustad. Parcoma dhâddhi ustad mon ghi' dhujân ka pèssè-pèssèna. Nèka è Madhurâ yâ bânnya'. Mon è Kalibuntu kan lambâ' mola la cara jârèya. Nèka sè rammè è mon è Kalibuntu lambâ' mo. Malè temmo ngajhi sè aghuna bân sè ta' aghuna. Mon ustad, arapa yâ, ra? Mon ustad tarètan, nèka ghi' pendhâ, polana Kè Melji cè' nyamana ustad, èlmona ghi' ta' possa, iyâ. Sènga' aèng saparo, yâ. Kocak. Dhâddhi ta' nèng-nèngalè pèssè èkeddhân bân atosan, tanangnga ghâringging sè nyetthot. Kabhuru sè nyetthot. Sè ta' patot, Kè Mel. Yâ, cem-macemma sè negghu' mik, yâ. Ka bârâ' ka tèmor èolok ma' ka. Ka dâjâ ka lao' èolok ma' ka. Mon apidato ko sè tar-malantar gherrunganna neng è attas panggung. Sogo'-monyogo' haram. Sè nyogo' bhinnar. Sè èsogo' bhinnar. Padâ maso' sakèng kèyaèna è Madhurâ rèya. Bilâ ècelleddhi lèma cèpè atosan akècap ta' caca. Nèka kèyaè-kèyaè Madhurâ. Mon è Jhâbâ ta' kèra, tan. Mon è Jhâbâ ta' maksodda ta' kèra bhidhâ bân sè Madhurâ. Empèyan ma' bângal, Kè Mel. Arapa ma' tako'a? Sè laèn ma' tako', jârowa mèlo kèya. Jârowa mèlo kèya kaduman jârèya. Acaca cara Kè Mel, billahi taon dâteng ta' kèra mèlo duman, yâ. Kè Mel lakar ta' èpamèlo jâ' mola lambâ'. Arèya sè ngatana tana panèngghinan, ta' mèlo torabân. Kèyaè bilâ sè ta' mèlo torabân, padâ bân tanana bengka, anganga. Ka bârâ' ka tèmor adhât. Mon kèyaè nyontoè sè ta' bhendher, kèyaè cap apa, rowa? Ayo. Kèyaè cap apa, rowa? Cap bângoy. Tao ka bângoy, men cap kabâng. Èkerrèng pa'bung apa? Cap bângoy. Tao ka bângoy, men. Arowa è bun-tabunna sabâ sè arajâ'ân bhândhâl ko'. Bilâ du'-nondu' cocco'na nangket ka bilâ du'-nondu' cocco'na nangket ka neng-ennengnganna asokonong. Jâ' la nyamana bângoy, yâ. Cek. Orèng sè lèbât ngoca', "Adhu, mano' bângoy hoso'." Arapa? Du'-nondu' ko sè cocco'na nangket ka lebur atirakat ko sè asokonong. Ghârowa bânnè hoso'. Napa, Kè Mel? Ghârowa nyèndhemmè ka ta' sènga' kèyaè-kèyaè modern jhâman mangkèn. Wa matakwa è adâ'na manossa sè bânnya'. Lèma alèm, lèma wali diyâna manossa sè bânnya'. Jhâ' toro' sè èncer bhântowan-bhântowanna pamarènta, saudara. Nèka sè mamondhuran Islam. Jangankan sampè' ka pèssèna pamarènta, maso' bhâi dâ' ka kabupaten, tapè kalabân niyat terro dhâddhiyâ bhântowan, tiga perempat agamanya lobâr, tarètan. Kakan dhâbuna Rasulullah, yâ. Sè bângal noro' acaca cara sè macan Madhurâ, yâ. Akhèrra bângal jâ. Arapa? Dhujân kèya sè ceramana. Iyâ. Mon rèya la Madhurâ Jhâbâ dâteng, apa jâ ta' mèlo kèya engko'? Sè ngaè pamèlo ta' kèra jâ. Sè engko' ta' èpamèlo sakalè, la sè bârâ' panèngalè sakalè engko'. Ya Allah, palang ta' palang? Anapa kaulâ ma' ngajhâri maranèka? Ngajhâri sampèyan sè atanè, bertanilah dengan membawa iman dan sè adhâghâng ajâm, dhâghâng sapè, dhâghâng cabbhi, dhâghâng jhuko', jhâ' ngèco'an tèmbhângan. Berdaganglah membawa iman dan Pangèco'na katèmbhângan ko sè ngacara apa surban pèra' ka Kalong ka bârâ' ka tèmor. Èghâbây apa surban? Mon ghi' pangèco'na katèmbhângan ngajhâr abâ', tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Anapa kaulâ ma' ngajhâri jujur? Matè. Torè nga'-enga' tarètan sampèyan dâlem atèna. Orèng odi' ta' kèra burung masthè matèna. Jâgâ ngamajângnga sampèyan odi' è dhunnya, lagghu' sadumalem bhâkal èbhendhem ka dâlem tana. La ilaha illallah, Allah, Allah. Paromasa'aghi jhâ' abdhina, ya Allah. Manossa odi' tarètan, bilâ la kadhung dhâddhi mayyit. Arapa'a? Cè' la dhâddhi mayyit. Mon tapalang odi' è dhunnya, ghun karè abit. Na' potona sè mandi'âna, tanangnga èangka' marghâna cit-cit. Tapè mon bâdâ tegghâl sabâ bân tambâ'na, satarètanan salèng rabit. La ilaha illallah. Allah, Allah. Matèya ta' matèya? Kaulâ bân sampèyan ta' laju napa èpamatè, tarètan. Awas, hati-hati. Èpanyèpcèp ghâllu sakarat patè. Sakarat, nyamana sakaratul. È ghâdhissa' sampèyan odi' ta' odi', matè ta' matè, sadar ta', hati-hati. Tarèma, èsangkollaghiyâ bân kaulâ, èijazahagiyâ ka sampèyan. Lamon dâteng tarètan aropa kanjeng ebhuna, kadhâng kala aropa kanjeng ramana. La sanajjân dâteng aropa ghuru kesayangannya, jhâ' toro' ghi, Bu. Jhâ' toro' ghi, Pak. Ghâruwa bânnè pamolèyanna rohanina. La ilaha illallah. Allah. La ilaha illallah. Astagfirullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bilâ nyabâ tarètan, la karèghân sèttong è dâdâ. Ayo, dâ' emma kènè molèya, sampèyan. Dâ' emma molèya rohanina, iyâ satèya ghi' ghâ' madhighâ. Bilâ la ngerrok cara jârèya dâ' emma molèya rohanina. Atè kasta rohani posang atamba-tamba. Arapa atèna ma' kasta? Lebur nangghâ' pangajiyân, tapè ta' entar ka pangajiyân, aolèk neng è tamba abhuruwi harta. Merrè rèya. Arapa rohanina ma' posang? Lebur nangghâ' kèyaè, kèyaèna ta' ngajhâk kennal dâ' ka Allah. La ilaha illallah. Allah, Allah. La ilaha illallah. Astagfirullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Molèya dâ' emma kènè sampèyan rohanina. Molè ka sè andi', molè ka sè andi' odi'. Paham? Dhâddhi ngaro pambu' jhâ' toro'. Ghârâ iblis amèndhâ ropa èbhuna sampèyan. Dhâddhi ngaropa bapa' jhâ' toro'. Dhâddhi ngaropa ghuru jhâ' toro'. Noro'a sè kemma, Kè Mael. Innalillahi wa inna ilaihi. Kita dari Allah harus pulang kembali kepada. Carana apa, Kè Mael? Terros ta' terros? Wanè piro? Malah jhâ' pèra' soro terros-terros. Wanè piro, Ustaz Hasbullah, ya? Arèya rang-rang orèng morok mara rèya. Rang-rang rèya. Bâh, sèttong kajhâuwân. Ghi nemmo kèyaè modâ, sampèyan. Nemmo kèyaè modâ dâri sè la irit, hemat, modâna Kè Mael, ta' osa kan-tekkanan. Lè' Hasbullah tanya è bâktona ngonjhâng ka kaulâ, "Mon sampèyan ka Kalibuntu, pasaranna bârâmpa, Kè Mael?" Èrèken embi' apa kaulâ, jân? Jhâ' kèyaè tanya'aghi pasaranna mara. Ta' mon jhuko' rowa ètanya'aghi pasaranna. Èbentak bân kaulâ Hasbullah ghânèka. Kaulâ rèken jhuko' napa ètanya'aghi pasaranna. Kaulâ nèka sabri, iyâ mon kandel, mon tèpès, innalil. Sambi mator mon tèpès dâ' ka Allah, "Ya Allah, apa Jhi Mael? Abdhina mon èonjhâng Hasbullah tekka' ngennèng abâlâ ta' ngennèng, ya Allah." Arapa? Jhâ' amploppa tèpès. Mon tèpès arapa? Bilâ marè kabelli solar bân supir kaulâ ta' mèlo bâgiyân. Ta' entara abâ-bubâng kaulâ ka Kalibuntu, ya Allah. Kandel, alhamdulillah. Mon sampèyan terro onènga ka sè andi', oh, tarèma polè, tarètan, ghâjâ' dhi-budhina rèya. Adâ' polè, pon. Ghâjâ'. Maksodda sè nerrangngaghi Allah, tadâ' polè, la. Ghânèka dhi-budhina. Mon ta' tao ka ghânèka, sampèyan parcoma ngajhi tekka' kosè ka para' sèyang. Cara apa Allah, Kè Mael? Nèka jawabbhâ. Mukhalafatuhu lil hawadisi, tarètan. Soro nemmo. È dimma? Allah panèka, tarètan, ta' dhâ-padhâ bân sè èbâdhi. Muhal mustahil, ko, mon bâdâ'â sè anyaropanè. Marghâ saanterona mahlok, nèka Allah sè abâdhi. La ilaha illallah. Allah. La ilaha illallah. Allah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Dhâddhi sampèyan malè ta' lopot. Nyembhâna dâ' ka Allah, carilah Allah yang tidak serupa dengan salah satu makhluknya. "Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir." Tidak ada satu pun yang menyerupainya, tapi Allah Maha Mendengar tanpa telinga, melihat tanpa mata, saudara. Mon ta' tao ka ghânèka, mon ta' dhâddhi pocong la tèngghu la. Ter salamet, tarètan. Ngajhi bân kaulâ sampèyan mandhâr ollè hidayah. Amin, amin, amin. Amin. Allahumma. Kong-langkong sè po-seppo. Tako' ta' napa' ka bengkona bâlâkka' la èambâ' è bâng-labâng bân malaèkat maot molèya dâ' emma jârèya rowanèna. Iyâ mon sè dâ-ngodâ jhâ' rak-pèrak. Mè' malaèkat maot terro ka ghân-dughânna. Dhâddhi seppo anom padâ pasossa, tako' tasalèp sè molèya dâ' ka Allah. Teggessa ta' padâ bân mahlok cèpta'anna. Mon cèpta'anna anyama manossa padâna kaulâ bân sampèyan, aroba ta' aroba? Allah ta'. Bâdâna mahlok sè bhângsa ka'-bhungka'an kèbân, abârna ta' abârna? Allah ta' abâr. Bâdâna mahlok, bâdâ sè bâu ro'om nyatana, bâdâ sè bâu bâceng nyatana, maka sè aghâbây kembhâng bân tèmanco' ta' bâu ro'om, ta' bâu. Itulah Allah. Itulah Tuhan sesembahan kita. Mon ghi' bâu ro'om, Kemael, itu bukan Tuhan, akan tetapi iyâ. Hantu rowa bukan Tuhan. Hantu. Tuhan itu mukhalafatu lil hawa. Teggessè mukhalafatu lil hawadis. Nora rupa, nora warna, nora ambu, nora kroso ing ponco indro, angèng indro ingkang kanem kang iso ngarasake. Parkara artèna mo-temmo bilâ èonjhâng polè, ba. Mon laju èbâghi ka kabbhi, kaulâ bilâ èonjhâng polè, apa sè èkacaca? Allahumma sholli ala Muhammad. Kodhu sampèyan kennal ka ghânèka. Sè ta' aroba, sè ta' abârna, sè ta' abâu, sè ta' èghârâssa dâ' kalèma' anggota bhâdhân, kèng anggota bhâdhân sè nomer nem sè bisa ngarassa'aghi jhâ' semma', sè bisa ngarassa'aghi jhâ' abhâreng. Sè ollè hidayah, pabânnya' asokkor dâ' ka Allah. Sè ghi' ta' èparèngè hidayah, jâ-kajâ ka compo' ka Ghâlsarè, ta' osa bâ-ngèbâ, poko' alè-ollè. Arapa ma' èpaghellâ'-ghellâ' kana? Ta' osa bâ-ngè, poko' padâ bhâi, jâ' ta' padâ, jâ'. Mon lè-ollè nèka èdina'è roma. Mon pèra' ngèbâ motor, èghibâ molè, pol. Ta' osa bâ-ngèbâ, poko'na èka alè-ollè. Iyâ, mon ta' alè-ollè bhâlâ, ka' cerrè' ghâllu rèng dhiyâ rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampèyan mon ta' kennal ka ghânèka, posang bilâ matè, ta'? Ghudhân bâdân, entara mèlèr dânjâ. Bânnè nyèngghung kaulâ ka nyaè ghellâ'. Empèyan rèken ta' tao adzan, apa kok sè èajhâri adzan pan-bârâmpan kalè? Mayu ra. Rèken ji-gunji apa ghi' buru èajhârâna adzan satèya? Apa? Ayo, apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Mati. Empèyan bilâ matè, èdina neng è romana napa èosong ka tanèyan? Èpabârâmma ghârâ? Bilâ èpandi'i kalambhina èbukal ta' èbukal? Kakalongnga èbukal ta' èbukal? Sè soghi teppa' ka sa'on kakalongnga. Mandhâna berrâ' sè matèya tanggi, sè apèsa abân kakalong sè sa'on. Berrâ' tenan. Ghâghellâng satengnga, antèng sapara. Betul. Èbukka' ta' èbukka'? Nèserra. Ta' èkennèng ghibâ ka, terro bisa'a sampèyan kakalongnga èghibâ ka kobhur? Ongghuwân. Terro bisa'a ghâghellângnga èghibâ ka kobhur? Jhuwâl saparo, sombhângngaghi ka Ji Hasbullah, ka Ustaz Hasbullah, malè kaghâbây langghârrâ ana'na sampèyan. Jârèya dhunnya sè èghibâ ka, mon pèra' èangghuy ghârâ manyaman na' potona sampèyan. Sè tanggung jawab lagghu' è ajunanna Allah sampèyan. Paham? Mon èbâghi ka masjid, èbâghi ka madrasah, èbâghi ka mosolla, itulah harta benda kita yang dibawa mati ke kubur, saudara. Ta' èsoro Hasbullah kaulâ tan billahi wan nabi, Ka'. Bânnè tako' èkasèngguy soro panitia ngoca'-ngoca' mana, billahi, Ka', mè' soro-soro. Kaulâ ta' mangghâ ka potra-potrèna sampèyan ngajhi ta' nemmo langghâr. Ngèdingè Mesli kaulâ jhâ' tadâ' langghârrâ bâlâ. Nèserra Hasbullah, buru tao ghellâ' ka jhâ' ta' andi' langghâr kaulâ. Ca'na kaulâ ngonjhâng kaulâ mè' langghârrâ rajâ. Polana mon ta' orèng bu-mampu ta' ngonjhâng kaulâ, salan. Bânnè kèyaè bân-sarombân rèya. Dhâggi' kaya gu kèyaè ghâ-oghâ pèra' alet-buletta Sumenep, bro. Rèya sa-Indonesia, la. Kalimantan lèjhek. È kennengnganna Ustad Dussamad jârèya è Riau. Lèjhek la kèma'è, la. Pèra' kalè buntu rèya la korè bâlè-bâdhi ka bârâ'. Mon ta' rèng mampu-mampu ta' ngonjhâng la. Larang. Mangkana bânnya' nyangka Kèma'èl ta' kèra dâteng. Jârowa bânnè kèyaè bân-sarombân, jârowa kèyaè tapè sè rajâ tabu'. Mon orèng ngangol-ngol la tabu'na sè rajâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè matè teppa' ka sè mokka' kakalong tadâ', mokka' ghâghellâng ta', mokka' teng-anteng ta', sè bâdâ kotang talèna pegghâ' sala. Èbukka' ta' èbukka'? Ma' kakalong sè ta' èbukka', kotangnga la pegghâ' salajâ, kèro'na la kèro' pèpètto'. Kèr-pèkkèr nèka, jhâ' rè'-cerrè'. Dhunnyana ta' kèra èghibâ ka kajâbâ, ka sadhâ. Dhâddhi, sampèyan mon terro salameddhâ, dhunnyana terro mèlo, noro'a ka kaulâ bilâ toron, bâgiyân binè'an bârâ' jhâlân, tèmor jhâlân, manjheng kabbhi. 5.000, 2.000, 10, sallèmmaghi ka kaulâ kabbhi. Èkennèng kabân lambân 60 bâs pola. Mayyit sampèyan, tarètan, pas èosong sana' potowan, èosong ka tengnga tanèyan. Èpandi'i è lèncak pamandiyan, sè soghi, sè karon, sè bânnya' tambâ'na, sè tadâ' tambâ'na, padâ bhâi, padâ èlama'è sasèbâ' bhungkana ghâddhâng. La ilaha illallah. Allah. La ilaha illallah. Allah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La marè èpandi'i, la èbundu' akantha pocong. Pas ècabbhur ka kathèl sè èsasabi labun biru. Tolèsanna Abu Bakar, Omar, Osman, mayyit laran. Pas èghibâ dâmma? Oh, èrèken sapè. Laju napa èghibâ ka kobhur? Ta' osa sambhâjângaghi, yâ. Èrèken sapè, yâ. Mayu rajâ sara-sara rèng Kalibuntu. Jhâ' laju napa ghibâ ka kobhur. Polana la èsasabi biru napa èghibâ ka kobhur. Sambhâjângaghi lu, Dol. Èrèken patèna sapè. Sambhâjângaghi, yâ, ta' sambhâjângaghi, yâ? Mayyit sampèyan pas èsambhâjângaghi, rohanèna ju'-toju' è attas kathèl mandheng sambi ngabâssaghi. Pasèra sè abâs Kèma'èl? Ana' kompoyya sè bhâkal èdina'aghi. Mon tapalang, Bu. Sampè' kiyamat ta' kèra tapangghi. La ilaha illallah. Allah. La ilaha illallah. Allah, Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mon la marè solattaghi, iyâ jhâ' tamen-tamen polè ghâdhiyâ. Malè lekkas na, mon ghâdhiyâ buru mayyit èpèkol nojjhu kobhurân. Ana'na ruy-bhâruyân, tan. Pottra-pottrèna ruy-bhâruyân sambi lok-ologhân. Betul. Harta dhunnyana, ATM-a, bislèjjhâ, SK-na, sè apo'-tompo' la kadhingghâlan. Betul? Nèserra ka kaulâ bân sampèyan, tarètan. Karè ako'-pelko' sè alalakon. Ghun pèra' èsangowè labun tello lambar, ollè nangonè'è ka kompolan kamatèyan. La ilaha illallah. Allah. La ilaha illallah. Nyo'ona sapora'aghi abdhina sareng jhâ' abdhina, ya Allah. Illallah. Muhammadur Rasulullah. Mayyit kaulâ mon la marè èkobhurraghi, sè alalabât la padâ è kobhurân seppè tadâ' rèng kalabân kobâsana Ghustè Dzat Sè Mahasocè, mayyit anyar kaulâ èpaodi' è nalèkana kaulâ èpaodi' polè. Mungkar Nakir sè ajhujhuluk mantrè kobhurân pas dâteng, la mancella' padâna arè, agettak padâna kèlap sè napor, pas atanya ka sampèyan, "È mayyit sè anyar, man rabbuka? Sapa Pangèranna bâ'na? Jawab!" Ta' bisa. Kaulâ bângalla sompa, empèyan lèsanna ta' kèra bisa jawab cara ghânèka. Èngghi samangkèn empèyan. Lagghuna bilâ matè polana kèmèl. Allah sè malaè kaulâ, tertera è dâlem sorat Yasin. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." "Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Bâdâ tadâ'? Di hari itu mulut-mulut kalian dikunci oleh Allah. Anapa ma' èkunci? Karena lèsan kaulâ sampèyan arapa ma' carpak? Polana tadâ' tegghuna cèthak. Napa nakèmè? Ongghuwân. Molaè dâri cèthagghâ nènèr, ka cèthagghâ kèndhuy, cèthagghâ jimbrit, cèthagghâ odâng, cèthagghâ rèncèk, cèthagghâ pèndhâng, tamaso' cèthagghâ cèkalan bân kandhibâs, maso' ta' maso'? Paraè cèthagghâ salèndher bân sebbhur pèra' sè ta' maso'. Mangkana èkunci polana arapa ma' carpak polana mellak ka èkunci, mon èkunci sè ajâwâb pasèra kèma'èl, "Wa tukallimuna aydihim." Sè ajâwâb jârèya tanang duwâ'. Sè dhâddhi saksè sokona bima kanu yaksibun. Apa sè èkalako ghi' odi' è mon ngajhina alako adhungèng kèyaèna alako adhungèng maka sè ngèdingngaghi bâ' asambhungnga ka Allah. Mon sè èkalako ghi' è dhunnya ngajhina alako ngajhi Allah, insyaallah 99% tangan pasti menjawab, "Allahu Rabb." Mon kèyaèna pèra' lako maènga'-maènga' sowarghâ, naraka, kaulâ kabâtèr. Karna sè èkalako pèra' sowarghâ, naraka, bilâ ètanya'aghi, "Man rabbuka?" "Al-jannatu rabbi." "Sapa Pangèranna bâ'na?" "Sowarghâ Pangèran kaulâ." Silahkan Anda lewat arah kiri, ghâmbhârân dâ' ka glâng-jhuglângnga naraka. Lambu kana'. Èngghi sampèyan è bâbâ pèra' la'-mella' meddhem. Kaulâ è attas jâgâ, aghâr nyon ka attas, ka bâbâ rèya pello la kamonteng-monteng. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr barokah. Terakhir, terakhir. Nèka sampèyan ngajhi bân kaulâ mola ghellâ' ngajhi sè èsembhâ. Ngajhi sè èsembhâ. Samangkèn ngajhiyâ carana nyembhâ, èkala'a pangorbhina bân kaulâ. Napa korbhina sembhâ? Ayo jawab. Apa korbhina sembhâ? Apa korbhina ibadah? Ayo. Ayo, ustad-ustad ra. Apa korbhina ibadah? So? Kaulâ tanya'a ka sampèyan. Asolat enten? Bârâmpa kalè solat sè wajib ka kaulâ bân sampèyan dâlemmanna saarè samalem? Kaulâ ennem. Jhâ' dhuli aghellem, sampèyan, mè' sampèyan sala dhâggi'ân. Jawab sakalèyan aghi', sampèyan kabbhi lakè' binè' saarè samalem asolat sè wajib bârâmpa kalè? Kè Ismail ennem. Maso' ka YouTube nèka. Jhâ' ko'-tako' sampèyan. Mon sala kaulâ ta' kèra ta' èokom bân salebbâr-salebbâr. Bungkuwân rèya kèyaè, èkonè'è satèya cem-macem. Kaulâ nem-ennem, sampèyan lalè. Sè sesuai dengan Al-Qur'an, salatnya pasti diterima. Yang tidak sesuai dengan harapan Allah di Al-Qur'an, pasti ditolak. Dâremma ca'na Al-Qur'an, pèyarsa'aghi, di budina ongghu rè ambuwâ la. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hafidhu 'alas sholawati was sholatil wusta. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ' è Al-Qur'an? Èartèyana ka Madhurâ. Malè apangrasa sampèyan jhâ' ghi' ta' sesuai sholatnya dengan harapan Allah. Hafidhu, araksa'a bâ'na. Jhâ' sampè' nèngghâllaghi bâ'na. Ngalakonana bâ'na. 'Alas sholawati, dâ' kawâjibhân-kawâjibhân sholat-sholatta bâ'na. Yakni, duhur, asar, maghrib, isya. Bârâmpa kalè? Was sholatil wusta. Dan jaga pulalah sholat pertengahan. Duhur, asar, maghrib, isya, sholat pertengah, bârâmpa? Bârâmpa, Bu'? Sè kosèrak mangkarak lalèma' yâ, ra. Ghellâ'. Ayo, sè kemma sè cocok ka Al-Qur'an? Mangkana ngonjhâng kèyaè jhâ' bân-sarombân, Bang. Mbah, artèya buru ètemmo rèya. Buru ètemmo lonèyanna rèya. Mbah, kèyaè sè nèserran ka orèng Islam apa kèyaè sè pèra' amplop malolo? Mon kaulâ billahi ta' plop-amplobhân, ta' sè pèssè. Billahi, ka. Apana? Kaulâ tekka jhâu-jhâu, apa polè la kowe lèbâdhi lo'anna dâ' bârâ' dâ' tèmor. Billahi, ta' sè pèssè. Mon pèssè ongghuwân, iyâ. Kaulâ sè ta' endâ' ka sè pèssè. Iyâ, mon ka pèssè ongghu dhujân, Bu. Ma' ta' ènggi kaulâ binè noro' ghânèka jhâ' bâri', ra. Ta' kèra molè kaulâ mon ta' èbâri', kan. Billahi, ta' kèra molè, kan. Napa sè èjhuluwaghi kaulâ todus? Remma, èterrossaghi, yâ. Sampèyan mon pèra' asolat sè lèma bâkto, ghâruwa berarti solatta sampèyan ghun pèra' èpadhâddhi panyokkorra jasad. Sobbhuna èpanyokkorè roh bân jasadda, dhughurra pa' raka'at èpanyokkorè kopèng bi' mata, asarra pa' raka'at èpanyokkorè dhâdhâ bân balikat, maghribbhâ tello' raka'at èpanyokkorè lobângnga èlong bân lobângnga colo', isana pa' raka'at pèra' èpanyokkorè tanang bân errohna èsokkorana bi' apa? Adâ' la ta' nemmo. Maka mon sampèyan pèra' jasadda èsokkorè, errohna ta' èsokkorè, ghânèka padâ bân padukaran kona pa'-po', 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 pa'-po'. Ghânjhârânna sè lèma bâkto èpanebbhus dhusana solat sè nga'-tengnga'an ta' èkalako, lobâr, lonyo padâna buri'na para. Paraban jâna sapa ngoca' paraban è budi? Parao ko paraban. Mara. Bagian budi, ya. Lonyo. Mènta dalil, sampèyan. Mènta dalil, la. Fawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim. Sè andi' sèpat loppa atè napa colo'? Atèna loppa sampèyan ta'. Sè èkoca' solat nga'-tengnga'an èngghi panèka solat dâ'â. Sèra sè adhâbu Kè Mè'èl, bânnè ratona ulama, tapè ratona bâli, Syekh Abdul Qadir Jailani. Ratona ulama, ulama sa-Indonesia sakalè, ta' kèra mempan alèmma ka Syekh Abdul Qadir Jailani. Atoro'a sè ulama wer-kèwer napa atoro'a Syekh Abdul Qadir Jailani, sampèyan? Ayo, malè teppa' lonèyanna, kana'. Mon kaulâ noro'a Syekh Abdul Qadir Jailani, kaulâ èlakonè kakabbhi. Dhuhur, asar, maghrib, isya, sobbhu èlakonè, solat dâ'â jhughân èlako. Tao, sampèyan? Tao, enten? Mon ghi' ta' tao, imtihanan taon dâteng ngolong samangkèn mè' ta' ngennèng laèn arè. Terro tao, sampèyan? Ongghuwân, hudurul qalbi ma'allah fi kulli halin. Cokop papangrasa sampèyan atèna areng-sarengngan Ghustè Allah. Saè kadhibi'ân, bâdâ bhârengnga, è po'-compo', è parjhâlânan, jâgâ, tèdung, tetep kita merasa bersama. Itulah as-sholatu tanha anil fahsya'i wal. Ghânèka solat sè mambu kalakowan dhusa. Mon la bhâreng Allah sampèyan, napa bângal ngalakonè sè èlarang Allah? Ta' kèra bângal tan mon solat ghânèka sampèyan. Mon solat sè lèma bâkto, Kè Mè'èl, bânnya' neng è penjara, dâina bânnya' sè celleng, bâdâ sè bennol padâna jerruk, tapè iyâ. Arapa? Solatta bhâjheng pangènco'na ka ajâmma tatangghâ bhâjheng kèya. Palang ta' palang? Cokop la ghânèka kalako. Parkara korang sèpa', korang mapan, ngonjhâng polè. Sè kabhuru, sè kabhuru, la jhâ' ngantos panangghâ'na Ustadz Hasbullah. Nangghâ' dhibi' polè jhâ' ngampong malolo. Ayo bârâ' ngampong malolo. Èlmo terro bânnya', tapè terro ta' abhândhâ'â, sapa sè ta' tao? Mungkin saka'dinto, tarètan, sè bisa èsampèyaghi kaulâ. Samporna nèka pon. Ilmu yang bermanfaat, tahu Allah dan tahu cara menyembah kepada Allah. Sampèyan ta' tao nyembâ nyamana mon pèra' ngadek roko' sojud longghu. Fawailun. Fawailun. Calaka'. Naraka wel. Èkaandi' rèng sè asolat. Arapa? Pèra' jasadda nga' nondhu' jâgâ robbhu, atèna loppa ta' asolat ka Allah. Inilah kata Sultana Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani. Kètab napa, Kè Mè'èl? Ayu kabâlâ'â, mè' bâdâ tat ustad sè ta' parcajâ. Ya ampon, ustad sè gâlâgil-gâlâgil, ya. Mon ustad sè rajâ sakalè cara Hasbullah, sè rajâ tabu'na, enjâ' ta' kèra. Ustad sè ros-koros, ros-koros, ya. Jârowa pangajiân posang, jhâ' sang-posang, sang-posangngaghi rèya, kan. Rèya bâdâ dalil Qur'anna rèya. Kèyaè-kèyaè ghi' tadâ' ngomèn jhubâ' ka engko' neng è YouTube. Orèng-orèng Kalibuntu rèya ngomèn-ngomènna jhubâ', mon ta' èkis-kis bân kaulâ la, ya. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jhâ' toro' tarètan kaulâ cè' gheddur. Aromasa katon cè' lempona, dâlem atè ta' terro sè atèngka'a. Kaulâ jhâ' toro' cè' leburra ka pangèstona sampèyan. Èpandeng mola ghellâ' dâri awal, mè' bâdâ'â sè jâgâ molè. Dâri èsto, mangghâna kaulâ ta' terro sè apèsa. Sakèng ghellâ' kaulâ sabellunna napa' kanca è Dulit bân Bu' Nyaè, Bah, ya. Napa? Jhâ' bit-abit jhâ' ghi', Bah. Napa, ya? Sampèyan kan ghi' buru molè dâri Madhurâ. Kaulâ ta' èdhing-èdhing bâlâkka' sampèyan napa mangkat dâ' enjâ', ya. Maka dâri ghânèka tarètan, kakorangan, katoppalan fatwa kaulâ dâ' ka panjhennengngan, mandhâr moghâ dhâddhiyâ kennangan fid dini wad dunya wal akhirah. Kalabân bhâbhulângan sè ghi' buru. Pertama, sampèyan èajhâk kennal ka Allah. Nomer dua, kaulâ ngajhâk sampèyan jhâ' pèra' asolat sè lèma bâkto, tapè solat atèna torè kalako sè ta' osa ngangghuy bâkto. Seharian dan semalaman, itulah panyokkorra rohani kaulâ sè èparèngè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sènga' tadâ' errohna sampèyan ta' kèra bisa mèkol jhâring. Sokkorè kèya rohanina kèna, sokkorè kalabân solatta. Cukup hudurul qalbi ma'allah fi kulli halin. Cokop asaromasa sampèyan atèna saarèyan samalaman paromasa areng-sarengan Ghustè Allah. Mandhâr moghâ asarengnga hidayat Allah, moghâ asarengnga syafa'atta Rasulullah, moghâ ollèya barokana rèng seppo duwâ'na kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, ollèya barokana guru-guru kita yang sanadnya bersambung dengan Rasulullah, sehingga ilmu kita bermanfaat, iman kita bertambah, keyakinan bertambah, peribadatan kita meningkat. Amin, Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ighfir lana dzunubana wa khatayana kullaha, wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma sabbitna ya Allah bil qaulis sabit fil hayatid dunya wal akhirah. Ilmu keimanan, ilmu keyakinan, ilmu kemakrifatan abdhina sè ampon èanograhi ajunan, ya Allah, sè èsampèyaghi ka jemaah abdhina, saèngghâna karaddhu èridhâi sareng ajunan, pakokowaghi, ya Allah, jhâ' cabudhâghi, ya Allah, molaè mangkèn sampè' kepada akhir hayatnya, ya Allah. Wa sabbitna, ya Allah, bil qaulil lisani, la ilaha illallah. Sadhâjâ jemaah abdhina lakè' labân binè', paistiqoma'aghi lèsanna aghuli kalabân menyebut kalimat tauhid, la ilaha illallah. Wa sabbitna, ya Allah, bil qaulil qalbi, Allah, Allah, Allah. Nyo'ona pateptebbhâghi, ya Allah, karettegghâ atèna jemaah abdhina lakè' binè' selalu berdetak dengan menyebut nama agung-Mu, Allah, Allah, Allah. Wa sabbitna, ya Allah, bil qaulir ruhi, hu Allah. Nyo'ona pateptebbhâghi rohani abdhina sareng jemaah abdhina mengeluarkan dan memasukkan nafas dari lubang hidungnya. Pateptebbhâghi nyebbhut, hu Allah. Wa sabbitna, ya Allah, bil qaulis sirri, huduru qalbina ma'aka fi kulli halin. Nyo'ona pateptebbhâghi perasaanna abdhina sareng jemaah abdhina selalu merasa disertai kalabân ajunan, ya Allah, è sabbhân-sabbhân tèngka, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Pamator sè kèng-bingkèng, tarètan. Dhâlimana mandhâr abuwâ'â, jhuko' bhândheng èkella pathè. Cerramana tekka' la po-seppo mandhâr manfaatdhâ. Moghâ-moghâ è taon dhâteng mandhâr tapangghiyâ polè. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqam. Ahmad ya wasi'al karami. Wassalamualaikum wa alaikunna warahmatullahi wabarakatuh.